Peugah teungku nyan han tamong syeuruga, duraka ngon lakoe, lôn duraka ngon droeneuh, ya. Teuma peue desya kah ngon lôn, hana goe. Na, ya, lôn kukhianati cintamu, ya. Neueu lawét nyoe, lôn lop-lop HP, lôn lop TikTok, seubeunarnya nyan modus. Lôn kon main TikTok, peue cit? Ureueng jeuet peugah, peugah yu. Bèk beungèh, buet janji lé, janji, janji. Oh, sebenarnya ayah kan mamak selingkuh. Keu lakoe ngon soe? Ngon soe? Ngon Paudi. Paudi dah, Paudi tapi gajah. Ka trép, ka imong buleuen, ka ulang lom han lé, ayah. Lakoe nyang geuakai, gusuk ulèe peurumoh. Meunyoe kah ka sadar, ka taubat, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, teukeudi maté kah asoe syeuruga. Mak, meunyoe na lakon nyan model lagèe nyan ikheun seunang na. Mangat that droeneuh. Teuma lakoe nyang na teuduek-duek nyoe ék na lagèe nyan? Oh lôn kalon hi muka hana barang. Meunyoe nyan salah neubuet, ilôn yakin ku 12 paih lam kotak penalti po. Tapi lakoe nyang gèt pakriban sama-sama mengaku lheueh peumeu'ah peurumoh klik droe beuraya. Hana kusangka geutak geuakai kah. Hana rugoe lôn meukawen ngon kah ka 15 thôn. Cukôp gèt akai kah. Lheueh ka meucewek bak kèe ka peugah lôn. Gèt that-that akai kah, lôn kôb brôk akai. Kôb brôk akai lôn. I peurumoh ka teukeujot di. Ma pakon neuklik droeneuh, beugeuteupeue lé kah. Lôn lagèe kah cit. Ikah imong buleuen lôn ka 2 thôn. Ngon soe ayah? Ngon sidroe likot rumoh. Rupanya krab lakoe lom. Saling maaf memaaf. Lagak pun hana. Elok pun hana. Nyan meunan lôn peugah. Meunyoe meunan umi, syurga istri ada pada. Alèh nyan lom mak meutuwah paké ureueng faktor jabatan. Lam gampông, sigoe piléh keuchik, sigoe reugam boh soh. Sigoe piléh dewan, sigoe ang-ing. Sigoe piléh bupati, sigoe khèk khop. Sigoe piléh gubunur, sigoe meupaké. Nyoe ka abéh mandum. Pemilu sudah berlalu. Ka na ikheun lé ureueng Gayo nyan. Ha, pemilu ka lewat, maka malam nyoe bèk lé paké-paké, bèk lé dawa-dawa. Nan deungoe peue hana? Hana rayeuk peukara piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubunur, hana rayeuk peukara piléh wali kota. Nyang rayeuk masalah ureueng na teupeue, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali persaudara. Nyan nyang yo teuh han tamong syeuruga teuh, walau taibadah, walau tameuratéb, leubeh bak ratéb siribèe. Kon meusiribèe pih, sijuta. Jak haji tiep thôn, jak umrah tiep buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syeuruga meunyo putôh tali persaudara. Nan deungoe mi, nyoe Ramadhan dikeue mata, maaf memaafkan. Nan deungoe. Karena itamong lam doa malaikat Jibril. Bèk ilèe mi. Meuseu Jibril meudoa, Nabi Muhammad nyang kheun amin. Ék na ragu teuh keu han geuteurimong? Bak beungoh uroe raya, lheueh seumayang uroe raya, Nabi geudai imum. Lheueh saleuem geukheun amin lhèe goe, "Amin, amin, amin." Geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, kenapa engkau membacakan amin siapa yang membaca doa?" Nabi menjawab, "Sahabat lôn, nyang meudoa saat nyoe Jibril, nyang kheun amin lôn." Amin pertama geukheun lé Jibril, "Ya Allah, bèk neutueng ibadah Ramadhan ureueng nyang durhaka dengan ibu-ibu mereka, ngon orang tua mereka." Amin geukheun. Nyang keudua, bèk neutueng ibadah ureueng lam Ramadhan nyang han tem maaf memaafkan. Nyang keulhèe, ya Allah, bèk neutueng ibadah lam Ramadhan ureueng nyang durhaka sama suami. Nyang keujeuet mak meutuwah malam nyoe, bicara silaturahmi, sambong keumbali, meugöt-göt, meuwa-wa, lakèe-lakèe meu'ah, na deungoe peue hana? Hana mada mak-mak jaroe tok. Lagèe uroe raya. Uroe raya kandang ramé. Salatullah, salamullah. Mak-mak jaroe. Kamoe agam uroe raya. Lahé batin. Lahé batén, lahé batén. Nyan lahé peue batén peue? Ureueng inong brat lom, "Ya Allah, Kak Nur, lahé batén Kak ya, muah, muah," lam sampéng. Nyoe ingat, desya nyang paleng hék lakée meuáh desya upat. Desya tanyoe upat gob peundapat Imam Al-Ghazali, óh lakée meuáh bak gob payah peugah apa itu isi upat. Meuseu na neukheun keu sina, teupeu keu sini. Assalamualaikum ni. Ka teungoh viral nan sini uroe nyoe. Ni e. Na kajak bak sina madeueng. Ha, ka viral. Assalamualaikum Kak Ni, waalaikumsalam Kak Na. Kak Ni, neupeumeuáh lôn. Peue salah kah ngon lôn? Lôn na lôn upat droeneuh. Peue teuma ka upat lôn? Lôn kheun keu droeneuh lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Payah peugah. Ci seuôt mandum, neuteujeuet peugah. Beuraya, neuteujeuet peugah. Meunyoe hana teujeuet peugah, mulai malam nyoe boh lem 2 ton bak babah. Sabab bang, buet paleng mangat buet meu-upat. Hana payah mukadimah, hana peuhormatan jih nan. Bék deuh meusapak ubena ibu PKK, peuhormatan lôn keu inong Pak Geuchik, peuhormatan lôn keu inong Kaur, keu inong Tuha Peuet, mari sama-sama ta-upat inong Sekdes. Hana payah. Asai hana paih ngon ulée meutam tapeugah. Na deungoe meuh hana? Ah, keujeuet mak lakée meuáh payah peugah asoe upat, ini pendapat Imam Al-Ghazali. Sedangkan pendapat Imam Syekh Hasanul Basri, óh lakée meuáh bak gob geukayét. Meunyoe desya upat gohlom jipeutrok bak ureuëng nyang tamaksud, óh lakée meuáh hana payah peugah asoe u. Karena gohlom jipeutrok, meunyoe ka jipeutrok, tetap lagée pendapat Imam Al-Ghazali, orang yang paling baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaaf. Kon hana kupeumaáh Teungku nah, ku sakét até ku. Bak tanyoe teungku ka peugah geuklik di rumoh tanyoe. Pakon geuklik wak? Mandum peugah idroe meunoe teungku. Han tamong syeuruga ureuëng hana peumaáh gob, paki lôn teungku pakon. Hana kupeumaáh desya gob, pakon hana peumaáh, kon hana kupeumaáh teungku. Anjing peumaáh teungku, sakét dah. Nyoe bak droeneuh kupeugah teungku. Ilôn na masalah ngon si Roslina. Ureuëng nyan teungku kan, si Roslina nyan ngon lôn teungku. Sabe teuh uroe jak rumoh lôn. Iba buet plam itulok lincah kok ngon nyan bestie ku ilôn teungku. Ho nyang kujak kamoe dua, bak saboh uroe jih karu ngon lakoe iwoe rumoh lôn. Tinggai bak lôn teungku hana treb teungku, lhée buleuen tinggai bak lôn. Ho nyang ijak ilakée honda kubi honda teungku. Hana bajée kubi bajée, tapi sakét that teungku. Hana kusangka teungku icok lakoe lôn. Man nyan model soe keuneuk peumaáh nyan. Tapi mak teutap payah peumaáh. Na lôn kalon bak TikTok, bak live, geukheun lé kak nyan. Ikém nyang ka sakét até ku hana uang keutan neuraka, neuraka keudeh. Geupike kan neuraka lé apui mak gobnyan peugah. Mak, tanyoe hana peumeuáh gob, walau kana ikeue pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet tatamong lam, pakon gob ilikot jak seutôt tanyoe untuk lakée, lôn boh cuntoh nak muphom. Suami droeneuh mak nak jak u Medan, pasti neuintat u Panton intat. Ha, neuba aneuk dua boh, si adék ngon si kakak. Lheueh neuintat seutôp moto Pelangi, ék suami lam moto, si adék ya ubeut kana lengket that ngon ayah iklik ubé raya. "Ayah, ayah, bék treb-treb that jak ni, ayah, moh mama." Geukheun lé bang bak supir, "Bang, bék neujak ilée jeuet, sinyak lôn iklik, göt droeneuh ju." Trok u yue kheun bak neuk, "Neuk, hana treb ayah jak. Paleng-paleng 10 uroe ka ayah woe." Adék batak-batak beuh, muah geutuwah. Lheueh geutuwah adék, ék lam moto, cemburu kakak hana geutuwah jih, ka iklik jih lom. "Ayah, ngon ayah, aneuk ngeunuwah lôn, hana ngeunuwah, meulôn hana ayah." Kakak palak li ma ayah. Nyan bahasa awak jambu aé, palak li. Geukheun lé ayah klik, "Oma, bang, neudong siat treuk jeuet, bang, pakon lom si kakak ka iklik, isumpang keuieng awak dong." Ai. Jadi kajak muhan. Deh, bang, utroe ju beurada. Lheueh geutroe yub, mah geutuwah si kakak, blak lam moto. Ka aman, gohlom ka iklik peurumoh. Man meunyoe peurumoh klik, jeuet takeureuja i Panton. Hanjeuet. Payah cok tah woe u rumoh, ék trok geujak u Medan. Pakon han trok gohlom bèrèh urusan ngon ureueng ili. Begitulah syurga. Han jeuet-jeuet tatamong syurga, meunyoe gohlom talepaskan kesalahan orang la. orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaaf. Coba bukakan hatimu pada ini malam untuk melepaskan dosa orang lain agar dosa dirimu dilepaskan oleh orang lain. You understand? Oke, paham semua? Oke, lanjut. Let's go. Jadi, ureueng deungoe dakwah ngon phon dakwah saboh lumbôi. Dèe-dèe bandua, bukan keu ibadat bukan teuma. Jadi kan bak akhé jameun nyoe hana beugöt biléh ka keuhom lah. Mak ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, wa bak lom. Alheuh nyan toh lom ureueng nyang hana geupeuamphon desya bak malam nisfu Sya'ban. Istri yang durhaka sama, nyoe malam nyoe ubé nyang ka trok keunoe, malam nisfu Sya'ban baroesa. Tolong jawab jujur, gak ada dusta di antara kita. Na lakèe meu'ah bak lakoe kah? Nyang na meuri raya su, nyang ta meuri, oh, labah. Nyan meunyoe gohlom lakèe meu'ah bak suami, nyoe Ramadhan nyoe ibadah han geutueng lé Allah. Na deungoe mak? Hana peue neupeugah remang ngon lakoe. Syurga droeneuh ada pada, neupatéh mak syurga bak lakoe? Ubeut dak su ko. Na jamaah lôn nyang meureudu, watèe lôn seumeubeuet jak wakét jawahir, lôn peugah syurga bak lakoe geubantah. Teungku, na lôn. Neupeugah tanyoe syurga bak lakoe nyoe. Oh. Mungken Teungku. Pakon meunan dayang mi? Hai kon. Teuta-eu lakoe le hi neuraka ngon hi syurga. Lôn seuôt ilôn, soe brat meuhi lakoe droe neuraka ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Na hi neuraka. Kon meuhi si uboe neuraka. Tapi Asiah mampu mencari ridho Bang Unnya hingga Asiah menjadi bidadari, teuma lakoe tanyoe jamboe kon Fir'aun. Mirip bacut taho biasa nyan. Ka jeuet mak wajéb taat keu suami, na deungoe umi. Umi na pengen tamong syurga, mi? Jamaah na pengen tamong syurga peue hana? Jalur istri masuk syurga mesti lewat ridha, maka lôn bi ileumèe lhèe boh neutem peubuet. Nak seunang lakoe. Ya, nyang peurtama, woe lakèe meu'ah teuk. Lakèe meu'ah klik musok-musok. Peuduek lakoe cong kursi sofa lagèe nyoe, duek droeneuh yub. Peugöt ié, beuet ié lé keu lakoe. Ya, lheueh beuet ié yue jieb lom. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun bak lakoe, "Ayah, pakon?" "Malam nyoe ayah neupeumeu'ah lôn, ayah." "Pakon man?" "Lôn cukôp brat desya ngon droeneuh. Malam nyoe kuwoe dakwah ka teuseuntuh. Geupeugah teungku nyan han tamong syeuruga durhaka ngon lakoe, lôn durhaka ngon droeneuh, ayah." "Teuma peue desya kah ngon lôn, sang hana goe?" "Na, ayah, lôn kukhianati cintamu, ayah. Neu lawét nyoe, lôn lop-lop HP, lôn lop TikTok, sebenarnya nyan modus. Lôn kon main TikTok, peue cit." Ang ureueng peugah, peugah yue. Bèk beungèh, buet janji lé, janji, janji. Oh, sebenarnya ayah kan mamak selingkuh. Keu lakoe ngon soe? Ngon soe? Ngon Paudi. Paudi dah, Paudi tepi gajah. Ka trép, ka imang buleuen, ka ulang lom han lé, ayah. Lakoe nyang geuakai, geusuek ulèe peurumoh. Meunyoe kah ka sadar, ka taubat, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, teukeudi maté kah asoe syeuruga. Mak, meunyoe na lakoe nyan model lagèe nyan ikheun seunang na. Mangat that droeneuh. Teuma lakoe nyang na teuduek-duek nyoe ék na lagèe nyan? Oh lôn kalon hi muka hana barang. Meunyoe nyan salah neubuet, ilôn yakin ku 12 paih lam kotak penalti po. Tapi lakoe nyang gèt pakriban sama-sama mengaku, lheueh peumeu'ah peurumoh klik droe beuraya. Hana kusangka geutak geuakai kah. Hana rugoe lôn meukawen ngon kah ka 15 thôn. Cukôp gèt akai kah. Lheueh ka meucewek bak kèe ka peugah lôn. Gèt that-that akai kah, lôn kôb brôk akai. Kôb brôk akai lôn. I peurumoh ka teukeujot di. Ma pakon neuklik droeneuh, beugeuteupeue lé kah. Lôn lagèe kah cit. Ikah 5 buleuen, lôn ka 2 thon. Ngon soe ya? Ngon siroh likot rumoh. Rupanya krab lakoe lom. Saling maaf memaaf. Lagak peue hana. Elok peue hana. Nyan meunan lôn peugah. Meunyoe meunan umi, syurga istri ada pada, lôn tanyong sigoe teuk, na pengen tamong syurga? Neupeubuet lhèe macam nak seunang suami, neupinah dua macam. Neutem peubuet? Lôn tem peugah. Nyang peurtama, tugaih peurumoh gampang, peulagak droe keu lakoe. Teuh geuwoe lakoe, teuh geu-eu droeneuh beuhi ureueng. Kamoe meuwoe bak hék, teuh meu-eu droeneuh beupuléh hék. Nyoe kon, teuh ta-eu droeneuh di rumoh meutamah hék lom. Peudong honda lakoe yue moh geujeungeuk. Ingat lakoe, ya Allah, pané bak sawét bak traih rumoh. Ôk keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe kab lé asèe. Ma meunyoe lagak hi, hana payah lagak-lagak that nyoe, duek malam nyoe lagak ka nyoe kan ka hi ureueng nyoe. Hab woe lakoe, boh budak, boh lip, hana lip bungong limeng neutôp-tôp. Hab woe lakoe com jaroe, muah com, pasti geutanyong. Sabab barokah hantom. Ho reuncana? Hana yah, man tumben lagak that. Hana, mamak preh ayah. Kheun lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe lakoe lagèe kuku Bima pakèk bak iték ijo tamah pineung nyan beu. Sibak agam. Puléh hék kamoe. Nyang keudua, ureueng inong meusti pandé masak, beucarông magun. Kadang-kadang sigoe-goe kamoe hana péng ngon bloe eungkôt, bloe kuah, teuh meu kamoe rumoh, teuh mak inan lôn ayah, pakri lé hana péng ngon lôn bloe kuah. Seuôt ayah teunang, mamak udah masak. Peukuah pucôk keurundong pageue teupeuleumak. Kheun lakoe, han sakét pruet teuh, hai ayah hai, kaméng bak-bak pajoh hana goe sakét. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja deungon, alhamdulillah, meureuek geupeugah lé nyang mulia bajèe kotak-kotak nyan meunoe. Ha, ureueng sonang ka tuwoe lôn. Gampông lôn. Geupeugah gobnyan, "Teungku, nyoe gampông tanyoe nyoe, Teungku, ureueng inong mandum manja ngon lakoe," geupeugah. Keh hana patéh. Paleng-paleng manja ka buleuen phon. Meunyoe buleuen phon nyan lôn patéh. Pajoh bu lam kama, hidang pakèk prasmanan, lakoe hana geuwoe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Ih, ih, Abang pan?" "Bak keudè, Abang woe ju jeuet, adék kok deuk." "Weh, Abang, adék hana pajoh bu meunyoe Abang ka lawok. Weh, adék seutia preh Abang." Nyan meunyoe ban-ban meuka, meunyoe ban-ban meuka, nyoe reutak-reutak duek likot lôn nyoe soe nak preh lom. Soe nak preh lom. Beutôi telepon, hai ka preh lôn. Hana that jang kok preh-preh droe. Ban meukawen, eungkôt muloh panggang pajoh. Kheun bak lakoe, "Abang hati-hati, muloh le tuleueng, eunteuk abang hu." Cina neuk meulhèe boh, beuleuheun. Hu hana soe beuglah-glah hu droeneuh. Ya Allah. Na deungoe, beumanja ngon lakoe deungoe. Peugah lé pakon lakoe lôn selingkuh. Eh, selingkuh jih kok gak sui. Lé peugah awak nyan, he, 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 he. Peugah abang lakoe beulagak nyoe kan, telepon lakoe. Pat neuh. Bak keudè lôn capli. Capli siôn. Mak putéh wak neuk. Eungkôt turée jeuet meudawa. Beuh, assalamualaikum. Bèk meunan. Selingkuh kok gak peugah abang. Assalamualaikum, Bang. Eh, Bang Pan. Nyoe soe? Ina, Bang. Ah! Ya Allah, ya Karim. Peugah lé inong gob beurakai bèk. Beumanja ngon lakoe, na deungoe meuhana? Teuh lakoe nak beurangkat, meusiho nak jak, jak u Langsa ataupun jak u Banda Aceh. Tanyong bak lakoe, "Ayah ho nak jak?" "Lôn geuyue jak i Pak Geuchik u Banda Aceh meutujoh uroe na peukara gampông, hase geujak, geuyue jak bak lôn." Peugah beugöt, "Ayah hati-hati beuh. Jaga droe beugöt." Nyoe kan, cantat. Mangat that ya banda. Nyan mata bèk seso cok inong gob gatai tudawa. Nyan dua goe minggu hana geuwoe-woe. Ci beulagak bahasa, nyan peureulèe mak bak jaroe. Lheueh mak jaroe, "Ayah, aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan." Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang Taliku lepas, benangku genggam, semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak han jadi. Dah bak jaroe, rhot u yup. U dalam meutamong lom. Kubuet hom. Memang mi Rita Sugiarto nyang parah. Ureueng inong nyang hana peureulèe meuh intan wang keu Rita Sugiarto. Laén mandum peureulèe gata nyan. Bukai lé, deungoe mantong. Beumanja dengan suami. Alèh nyan pinah dua macam. Nyang peurtama bak ureueng inong babah bèk meunyék-nyék. Ka neuwoe ayah, ha? Ka balek jukô likot. Hana puwoe sapeue, hana. Kok mangat jih kurang agam. Jak ho nyang galak, woe ho nyang galak, amdih ka hana buet, ka neuwoe bawai, deuh sinyak ilôn, kuseumanoe ilôn, deuh sinyak ilôn, kuseumurah ilôn, kumago ilôn, ikèe jra ku rumoh. Nyoe ho ureueng agam, deungoe keunoe peunguman bacut. Peunguman. Keupada ureueng agam nyang na deungoe dakwah malam nyoe, peusan lôn nak bèk karu rumoh. Apabila peurumoh droeneuh ka geubaca rukon dua khutubah bak ulèe peurata, ha, nyan peuduek honda peutak. Nyan lam jalan, ya. Singoh beungoh woe, ikheun puwoe, jak lom. Uroe keu lhèe, puwoe péng meujuta. Puwoe, hana taho pih woe, sôk pajan jak kudek, jak, rasa jak. Meukai lé, seubeuna jih kan, seubeuna jih. Rumah tangga itu tak perlu dipermasalahkan. Liku-liku itu kita jalani aja, selesai. Bingkeng-bingkeng ureueng inong ureueng agam tetap na rasa kasih sayang. Teuma ureueng inong na peutheun ego bacut. Sehingga ikheun lagu, "Egoku dan egomu." Ha, kan ikheun na? Gara-gara peutheun ide nyan ka hancô rumoh tangga. I lakoe peutheun embong droe, i peurumoh peutheun embong droe. Peugah aju, "Bang, mantong sayang ku kabeh." Nyoe cerita gadih aneuk kutong lé, kayak ini, kayak itu. Nampu lé. Na deungoe apa hana? Meunyoe kheun Shah Rukh Khan, "Kal Ho Naa Ho", inilah kehidupan. Tetap na liku-liku. Han mungken rumoh tangga aman tentram hana. Bèk neuk peugah, "Teungku, alhamdulillah, Teungku, lôn ka 20 thon meukawen. Hana karu-karu ngon ayah sinyak." Peue pane karu ngon ayah sinyak bisu? Bukai lé, deungoe dah. Nyang peurtama, bèk babah, bèk meunyék-nyék. Nyang keudua, bèk le teumanyong. Nyan teumanyong modal karu. Pat neuwoe, pat simpang, pat soe, pat keudè sidin. Sidin toh, adoe keu si Leman. Keu si Leman toh, aneuk Abu Arzuli. Abu Arzuli dah. Cupang kieng yuk Abu Arzuli ma kah. Pakai puan. Pakai puan. Meunyoe meunan untuk membentuk rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, berpondasi dengan ilmu. Meunyoe hana ileumèe, asai. Ban na lakoe na ileumèe, peurumoh na ileumèe, peurumoh tahu cara khadam lakoe, lakoe tahu cara memuliakan istri. Bang, lôn peugah bak droeneuh, jangan pernah engkau cari perempuan yang sempurna, nggak ada di dunia ini. Yang ada saling menyempurnakan. Jangan pernah engkau cari laki-laki yang baik, nggak ada. Yang ada saling memperbaiki. Nampak, men? Bupah that hana, meusti jak kheun, "Ya Allah, kok cocok dua." Hana istilah cocok, nyang na dicocok-cocokkan. Nyoe teungoh meucewek dumpu lagak. Dumpu gak tulak ulèe, tulak ulèe indah. Jak ulèe, "Abang kok bangai." Hihihi, keu bilang nyan. Aci tulak ulèe lheueh meukawen nyan, lakoe kok bangai nyan u luwa nyan tipak. Iji lagak tanyoe kon teungoh meucewek, kon teungoh meuturi, nyan teungoh meucewek dumpu göt. Isoh bak igoe, bak igoe, icuti, icuti pih göt. Aci lheueh meukawen ci. Nyang keujeuet deuh akhlak asli setelah pernikahan. Paleng cepat meunikah 2 buleuen, paleng lambat sithon ka deuh. Nyan ka mulai. Ha, ka mulai. Itu bit jurus masing-masing. Lakoe jurus droe, i peurumoh jurus droe. Ingat, ya Allah, beureukoh hana goe lagèe nyoe. Meunyoe gohlom Iblih ipeukrab, watèe ka Iblih ipeurenggang, na muphom peue hana? Ha, meunyoe meunan umi, meunyoe pengen masuk syurga, jak beuet taat kepada suami, na muphom. Kemudian yang keselanjutnya, orang yang tidak dimaafkan malam Lailatul Qadar, orang yang durhaka sama orang tu, nyoe hana tamong syurga. Keujeuet ho na abang-abang lôn malam nyoe nyang agam-agam khususnya deungoe beugét. Tanyoe nyang agam nyoe bang, walau ka tameukawen bang, ngon ureuëng syik hana putôh hubungan bang. Syurga tanyoe na pada orang tu. Syurga istri pada sua. Nyang ka jeuet bang, barangkaho neujak nyoe lusa mak meugang bang, beutingat keu mak neuh bang. Droeneuh peurumoh-peurumoh kamoe peuingat lakoe bang. Singoh mak meugang bang, na bang kirém péng keu mak u gampông, oh lôn kirém jak bang, takirém dua teuk. Meunyoe mak toe pakat jak bloe eungkôt sie meusigoe. Ngon lakoe jak bang bloe eungkôt sie keu mak sikilo, keu lôn sikilo. Nyan peurumoh lagak. Ladôm na peurumoh sik bak lakoe beutuwoe keu mak. Bék, nyoe ka kubeudôh. Keu ka trok bab nyan ka icah ku. Hai. Lakoe droeneuh polisi, teuntara, keupala dinas, keupala kantor, abati, abi, abuya, abia, na seunang neuh puhan? Meurumpok lakoe na seunang puhan? Meurumpok lakoe polisi bangga droeneuh meurumpok sôk bajée pink. Dan sampai lakoe poto seunang deh nyan bukan? Ék neurumpok sôk bajée pink neujak dong sampéng lakoe neuh meunan, meunyoe lakoe neuh nyan hana geupeusikula lé mak jameun. Ék jeuet droeneuh keu umi, lakoe neuh abi, jeuet keu abi meuhana gak jeuet beuet lé mak jameun. Meunyoe meunan uroe nyoe, dapat kita nikmati hasil bak suami kita karena perjuangan mertua kita tempo du. Meunyoe meunan taleumpok meukawen ngon lakoe nyan gara-gara nama tuha jih nyoe bukan? Meunyoe meunan umi, peuingat lakoe. Nyoe kamoe lakoe nyoe ureuëng lalée. Peuduek lakoe malam teungoh, peuduek lakoe. Ayah. Ayah gampông Sigli. Adapun nampak ureuëng Meureudu, ayah gampông Meureudu. Ayah. Ayah lewat pegawai negeri keunoe panton neukeureuja bak meukulah neungajar. Han rumpok sôk bajée coklat nyan teubeungoh ayah. Han rumpok cok gaji sibuleuen 5 juta ayah. Tanpa perjuangan mak droeneuh, yah droeneuh geupeusikula droeneuh. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon. Tiep beungoh jaroe lagée nyoe lakée péng bak mak ngon yah neuh. Neujak kuliah 4 thon, péng semester, péng wisuda, péng ini, péng itu, soe po péng ayah, péng abu neuh. Lôn ureuëng uroe santuri ayah. Meunyoe meunan ayah bungkôh bajée, jak sama-sama tawoe, tajak bak mak. Kamoe thon tinggai inoe gampông nyoe ngon mak lôn, nyoe malam nyoe simalam, mak meugang uroe tameuraya rumoh mak droe, nyan peurumoh nyang meuakhlak. Teukeudi lakoe lôn dek hana, lôn dek hana péng, lôn bloe eungkôt sie lôn keu mak. Teuôk idon bang, nyoe pat na lôn keubah-keubah péng. Tanyoe bék tabloe sie keu nyoe ri, bloe keu mak droe, nyan peurumoh nyang berakhlak. Na barang meudua boh gampông nyoe. Wah, ada jok. Dan lôn mohon bak droeneuh cut bang lôn, ayah-ayah lôn, malam lôn peuingat. Bék peureunah neujok remote bak peurumoh. Meunyoe remote ka neujok bak peurumoh, teungoh nonton SCTV, pasti cok RCTI. Artinya putra, dia yang mengatur kehidupan kita tu ndak boleh. Tanyoe keu jih hanya sebatas jok nafkah selesai. Pajôp nafkah sidroe, bloe eungkôt, capli, sira, saka, selesai, nyoe pat péng jajan ka 50 ribée, selesai. Péng tanyoe hon taba-taba keu urusan jih. Na deungoe? Adong tewa gantoe je. Hana muphom lé deh. Droeneuh bék lagée nyan cit, na deungoe? Ayah, setur. Nyan meunyoe na peurumoh nyan model buka pintoe likot, peuleueh luwa deh. Meusigoe ipaseueng trok aju. Pakat woe linto gampông keudeh, trok keudeh keu bak mak, "Mak, mak manoe mak tajak pajoh bakso, mak manoe mak tateubiet keudè." Lheueh sôk bajée mak, peuduek mak ikeue, mak duek ikeue beuh ngon aneuk agam mak, lôn meulintée mak, nyan aneuk agam mak, mak jareueng that meurumpok ngon aneuk agam mak, mak duek ikeue, bah lôn duek likot, nyan peurumoh. Ladôm na peurumoh tanyoe bang. Lôn ikeue, mak droe likot. Nyan meuseu neuwoe keudeh u Meureudu, trok duek beurada, tiek jih u yup lé. Na deungoe? Paman, tanggong si bungong meulu sithon, paman hana mangat buet, neuduek neudong ngon neuéh, paman hana meurasa guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutu jasa poma ngon abu, hana neusoboh hareuga, Jasa poma ngon abu hana neusobong hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Hék that. Uroe nyoe ayah tanyoe leubeh meuyum gob ngon ureuëng syik, lakée meuáh. Ipeuék honda lé gob dari gampông nyoe sampai trok keudeh u Panton. 15 menit trok keudeh Panton. Ipeutreun honda lé gob taucab teurimong gaséh meulungkop-lungkop. "Bang, makasih that, Bang, boh. Makasih that, Bang. Bang, makasih that, Bang. Bang, tajép ié lé, kok goe akai droeneuh." Sikureueng buleuen geuba-ba lé mak lam kandongan, padum goe na taucab teurimong gaséh. Ya, geudhôt lom mak aku ni. Geudhôt lom nyan ni. Ciduk ikeue mak sigoe, "Mak, sikureueng buleuen mak lôn duek lam kantong rahim mak. Mak éh hana mangat, mak jak han timang. Mak pajoh han jeuet pajoh peue-peue nyang seunang. Mak jaga makanan bék bahaya lôn lam kandongan. Padahai mak cukup hawa keu makanan nyan, tapi mak han jeuet mak pajoh. Mak jaga lôn lam kandongan. Watée mak keuneuk éh hawa neuk balak-balek han jeuet mak lôn lam pruet mak. Mak watée mak jak hati-hati, ya mak rumoh, takot bahaya lam kandongan mak. Mak teurimong gaséh that mak. Cukup gét neujaga lôn mak, kulét lôn begitu indah mak. Tuboh lôn hana binasa mak, mak gét that-that mak jaga lôn. Mak teurimong gaséh that mak. Han ék lôn balah peungorbanan mak." Tajak keudè kupi, ibayeue ié lé gob saboh glah, ucapan teurimong gaséh, "Ya Allah, Bang, makasih that." Peugah-peugah bak gob lom, kok gét akai gobnyan nyan. Nyan meunyoe keudè kupi sabe geubayeue ié, nyan meunyoe ék caleg jeuet piléh, ka kampanye lom. Ié ibi saboh glah kampanye ujong. Mak 2 thon geubi ié, mak. 2 thon neubi susu lôn, mak. Ngon kiprahan pikeran droen ié susu droen meungalir tuboh lôn, mak. Keukal tuleueng lôn, mak. Gét kulét lôn, mak. Gét badan lôn, mak. Teurimong gaséh that, mak, han ék lôn bayeue, Kak. Bang, limong boh ié nyang na bak mak hana soe keuneuk bayeue. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ié susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak nyang ro geumeudoa keu tanyoe aneuëk. Nyang keulimong, ié mata mak nyang ro kareuna ipeusakét até oleh, limong boh nyoe hana soe bayeue. Nyang keujeuet malam nyoe bacut iéleumé. Pakon tamita rezeki uroe malam rezeki hana? Jawabannya, hilang nama kita di hati ibunda kita. Nyang mantong na mak, mantong na yah, peusan lôn praktek mulai singoh beungoh. Neubuka mata uroe beungoh ngon ridha ureuëng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon ridha ureuëng. Kiban makna, mak ngon yah toe sinoe, jak beungoh siat bak mak seupôt siat. Oh, na péng ngon bloe kupi, bloe kueh, bloe dua krek sapu. Hana payah treb that ré. Mak, ayah, wan neuk, sehat neuh mak bandua neuk? Alhamdulillah neuk sehat. Mak, ayah, doa keu lôn mak beuh. Lôn mita rezeki, silahkan. Eunteuk seupôt, dang-dang ilop mata uroe, dang-dang nyang ngon peurumoh neuh, bak neuwét-wét tamong bak mak siat. Neujingeuk mantong muka ureuëng tuha nyan siat, ka jeuet. Senang hati mereka, terbuka lebar pintu rezeki. Teungku, lôn mak jiôh, cok HP telepon. Ban beungoh sigohlom tamong kantô telepon mak lé. Kanapa keu han meurumpok bloh lam kantô nyan, meuhana hék ma nyang jameun. "Assalamualaikum, Mak." "Alaikumsalam." "Sehat neuh, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." Ikah Daud kiban inan, i Daud rupa jih. "Alhamdulillah, Mak, sehat. Ayah kiban, Mak, na gét teungeut?" "Ayah kah sibak teungeut. Suboh meusigoe tan." Beungoh sigoe telepon mak ngon yah seupôt sigoe, seunang até mak até yah. Sebagaimana terbuka hati orang tua kita buat pribadi kita, meunan kheueh terbuka pintoe rezeki. Nan deungoe peue hana? Na peunah neubayang jameun? Jak beuet, kepeng. Jak sikula, tiep beungoh 6 thon SD, tiep beungoh SMP 3 thon, SMA 3 thon sikureueng, S1 4 thon, sikureueng tamah 4, 13 thon. Uroe nyoe padum goe beungoh na lagée nyan keu mak teuh? Hana kan? Hana kan? Ka hana tiep beungoh beuna sibuleuen sigoe. Bit cit putôh hana sigoe, sithon sigoe beuna keu mak. Na deungoe ya? Hék that. Oi. Aci malam nyoe ci renungkan dia. Ho jaroe nyang beureukan sulieng bu geutanyoe. Ho jaroe nyang beureukan seumanoe tanyoe. Nyang beureukan tingkue tanyoe, raét tanyoe, raét tanyoe mantong na jaroe nyan, wow. Mat jaroe nyan kalon kulét krot nyan. Klik, ya Allah. Kulét nyoe krot gara-gara lôn, ya Allah. Geumita péng uroe malam deumi keu lôn tinggai seumayang, tinggai jak beuet cit tok gara-gara lôn, ya Allah. Uroe nyoe kulét nyoe ka tho, ya Allah, neubi, ya Allah, beu lôn rumpok ridha ureuëng tuha nyoe. Kalon cong wajah ayah, ya Allah. Nyan nyang tuha nyan, ya Allah, badan ka bungkôk, kulét ka tho, uroe malam geumita péng tak pernah mengenal lelah deumi geudidik lôn, ya Allah. Uroe thot, angén rhah, uroe thot, ujeuen rhah, angén badée pot, dub nan krot kulét bak deumi geudidik lôn, ya Allah. Lôn sukses uroe nyoe. Lôn kuduek lam kantô uroe nyoe. Lôn jeuet keu teungku uroe nyoe. Lôn le péng uroe nyoe, ya Allah. Kon karena lôn, ya Allah. Karena dia, ya Allah. Coba. Bék tuwoe, bék, bék, bék. Hana hayeue teuh, nyan hana ureuëng syiek. Dihoreumat lé gob. Hormat, Pak. Siap, Pak. Hormat, Pak. Siap, Pak. Bukan kita hebat, diberkati orang tu. Jeuet ka biya, jeuet ka beuti, cuma jaroe, muah, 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 cuma jaroe gob. Kan tanyoe hayeue, berkat orang tu. Mak, boh lupieng mak turi. Boh lupieng lam krueng kon anyot jih. Nyan kon hayeue lupieng ipeutimu uroe, tapi ipeutimu lé. Bak reuteuk iuek boh beutung-tung kon hayeue reuteuk, hayeue tawök. Meunoe keu tanyoe. Hebat kita berkat orang tu, orang tua nan deungoe peue hana. Ha, jak duek lom habéh. Ya. Yang terakhir, Ramadan depan mata. Kapan kita berpuasa Ramadan, kapan yang nampak ru'yatul hilal. Puasa Ramadan yang pertama deungon deuh sabuleuen. Apabila hana deuh 1 bulan, wajéb sempurnakan Sya'ban. Watée ka sempurna Sya'ban 30 uroe, untuk geusiningoh hana payah lé kalon hilal. Karena deungon sempurna Sya'ban itu biet keudroe sah daripada Ramadan. Man teungku kamoe soe meuikot. Mampu anda berijtihad, silahkan anda berijtihad. Hana mampu berijtihad, woe keudeh bak ramé. Ikot lagée pengumuman gob, nyang bék karu. Uroe nyoe karu sabe bak awai cok puasa, bak teulat cok puasa, nyang tan cok meusiuroe meukaru tan. Lôn ingat mak almarhum Abu Tu. Watée nyan meusigoe uroe raya, lôn keudubah i Bireuen. Piôh bak rumoh Abu, tanyong lé ureuëng nyoe, "Abu, pakon han meusigoe beulagée uroe nyoe aju? Bék ladôm 29, ladôm 30." Kheun lé Abu, "Nyang peunteng kan na puasa." Man 29, man Nabi seumeu udeb nyang na 30 keu sigoe sagai, 29 mandum. Nyang peunteng kan na puasa keu lé tu, nyoe tu ka jeuet nyan. Peue sigoe buet? Tanyoe gabuek, ka sibuk nang puléh jeuet peue keulompok beunét, bék gabuek. Mandum na pat dong, nyoe nyang tan puasa pat dong. Na deungoe mi? Nyoe mak amanah lôn, puasa ka trok, jaga puasa beugét. Peugöt akai beugét, nyoe pinah ureuëng, meu'ah-meu'ah laju nak geutueng puasa. Jaga nyang jeuet keu bateue pahala puasa, bék galak mupat lam puasa, piôh hék siat. Ada mupah na program bak beudôh cok uroe mita gulée. Phon lheueh suboh, grompong, grompong. Plak jaga cok uroe nyang mita gulée. Trok keudè gulée, keu lé awak ompong. Hai macut. Peue? Peue teupeue? Hai hana ka peugah pada teupeue. Bunoe beungoh Fitri pakai ngon lakoe. Fitri tok. Nyan ureuëng inong meunan. Fitri tok. Fitri, aneuk Po Nusiah. Oh, Po Nusiah sampai rumoh lôn. Oh, mama ai kuam pakai. Nyan ngon tamah hiron gadôh pahala puasa. Ikamoe nyang agam-agam jaga puasa dari beungoh sampai asa. Lheueh asa manoe-manoe jak wét seupôt. Babah honda wét-wét jak kota. Ka meurumpok burông. Burông tujoh jalan dum. I burông nyan pih sôk bajée puasa ngon kon puasa saban. Jak bloe puca, jak mukat puca ni inong. Watée pih puca jilbab isawak keunoe. Ah, pih puca, pih puca. Ma mata kamoe ureuëng bloe puca, pasti lam puca kan? Jak bloe es teler, jak mukat es teler, awak dara-dara. Gohlom tajép es teler, ta-eu jih teler teuh. Ék jeuet keu buet pahala puasa? Oh. Alheuh nyan jaga bék bateue puasa, lôn kalon uroe nyoe nyang jeuet jaga angkeu bak ié babah lagée saboh. Nyan pak nyang duek rudah ié babah. Wak, wak, wak. Hai pakon puasa? Umi. Ié babah hana bateue puasa. Deungoe beugöt. Ié babah hana bateue puasa keucuali lhée boh ié babah. Nyang peurtama, ie babah droe lam babah meucampu ngon sesuatu, item ngon gusi meudarah, item ngon benda laén. Toh cuntoh, baroe seupôt buka puasa ngon pucai. Singoh beungoh, bak meungék-ngék lidah, iteubiet kacang sagoe-goe. Mamèh plak, meu'uet bateue. Ka saboh. Nyang lumbôi dua, ie babah nyang ka iteubiet u luwa. Sayang tarek bak sot, plak teu'uet bateue. Nyang peurtama, ie babah droe meucampu, nyang keudua, ie babah iteubiet u luwa, nyang keulhèe, ie babah bateue puasa, ie babah gob. Kiban cara neupike ju keudroe nyoe. Bèk neupike bak doh, pike nyan lom. Gampông. Sedangkan ie babah lam babah hana meucampu ngon sesuatu, hana iteubiet u luar batasan terbatas, batasan bibir luar, neukabom adak saboh tima jiuet. Meuseu seuuem that uroe neupeutheun lawang, plak, pok, teu'uet, na bateue hana. Na muphom? Dan neujaga amalan lam puasa, perbanyakkan berseudeu. Walau saboh glah ie tubèe keu ureueng buka puasa, dum na pahala, dum pahala ureueng puasa nyan. Man meunyoe neujok buka puasa keu ureueng saleh, ka leubeh layeuk lom pahala. Alheuh nyan teuh lom perbanyakkan baca, i luwa puasa saboh baca 10 balah, lam puasa 70. Alif Lam Mim. Lhèe boh kali 70, 210. Ci bayangkan dubna tabaca lam Quran, dubna pahala teuh. Nyang keujeuet, 30 uroe beukhatam 30 juz. Ilôn yakin lôn, seuyakin-yakinnya, ureueng Jamboe nyoe, insya Allah, abéh puasa, khatam 30 juz. Uroe phôn, juz pukat. Uroe keudua, juz timun. Khatam. Itanyong lé ureueng bak lôn, "Teungku, peue? Ilôn, Teungku, awak lôn baca Quran, Teungku. Tapi, Teungku, kan, lôn hanjeuet lôn. Jameun roh muda aneuk lôn jak beuet pakè, Teungku, kiban cara Teungku?" Na cara na. Nyang jeuet neupeutrang keu alif lam mim, nyang keu nyan ulang-ulang laju. Mat Quran bak that kheun ju. Alif lam mim. Ha, 210 pahala. Alif lam mim, 420. Alif lam mim, 630. Ka jeuet nyan mantong. Sidroe ureueng nyang jeuet kulhu, kheun kulhu tok. Quran lom laju, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Lom Ali Imran kheun kulhu. Jeuet cit. Ai Teungku, ilôn sapeue hanjeuet ku, lop-lop mantong. Nyan pih hanjeuet ku si um-um mantong, ka jeuet cit. Bak puntông gét ginténg, bak buta gét juléng, hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana ubé raya, na ubé cék, hana meupat meukawen, meupat meucewek. Nyan bèk tamah lé ujong nyan. Ya, na deungoe mi, perbanyakkan baca Quran lam, ijih beuet Quran hana payah deungoe lé gob, adé. Nyoe beudôh Teungku Imum geupeulén miet bateuh beungéh Teungku Imum. Beuet hana payah peudeungoe bak gob, adé. Nyan beuet meuseujid, beuet laju, tapi bèk meuganggu gob. Bèk sampai di gapoh dua malam, di su lagèe trieng teuplah. Afala ta'qilun. Teugeupak-geupak gob di rumoh. Adak meuleumbut su na gob-gob. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Lagèe tayôn teungeut gob. Nyoe teugeupak-geupak gob meulasah. Nyang lheueh-lheueh beuet awak krek, kuk-kuk, sawo! Beudôh! Beudôh! Beudôh, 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 lagèe pugoe bui deungon. Nyoe hai. Lheueh pugoe gob jih jak éh, poh 10 beudôh pajoh bu. Mak, jamaah yang dimuliakan Allah, wa ba'dan. Alheuh nyan mak, lam Ramadan amalan sunat. Alheuh nyan dahulu berbuka, watèe ka trok watèe buka puasa, bèk lé-lé ngon peue laén. Kon bermakna dahulu buka nak buka puasa poh 5, kon. Meuseu cuntoh, watèe buka puasa ka tamong. Kaum muslimin dan muslimat, masyarakat Jambu Ahi, waktu berbuka puasa telah tiba. Nyan jak pajoh bu ju. Nyoe kon likot dek, lop, lop, lop. Muphom ngon iték lom ka meugreb. Buka puasa sunat yang lembut-lembut, yaitu dengan buah, Hana boh kurma agar-agar ka jeuet. Peugöt agar-agar beulumiek pajoh, bèk nak buka puasa ngon keuripèk sarai ya. Lambông tanyoe kosong, usus lipéh, tabuka puasa gasa-gasa luka usus. Nyang keu agama trok keunan geujaga. Dan deungoe nyan, bèk pajoh makanan le-le that, han ék meugreh, han ék isya, han ék tarawèh. Pajoh makanan lagèe Rasulullah pajoh, kurma lhèe neuk jieb ie. Lheueh seumayang meugreb pajoh kueh dua krèk, lheueh isya treuk, peue-peue nyang na icong meja pajoh, meja-meja pajoh laju. Nyoe meulai buka puasa teuganggah, lheueh buka puasa. Hai kita bro. Geupap ku jak mangat kuah ureueng nyoe. Ya Allah ya Karim. Nyan tarawèh meusti malam tan. Nyoe lôn peusan bèk keubah tarawèh. Abu, almarhum Abu Kuta Krueng, thôn nyang ka lheueh, ka leumoh Abu. Abu neutôb usia baroesa paih 90 umu Abu. Berarti thôn ka lheueh Abu 89 umu. Tapi tarawèh hana tinggai meusti malam. Man 30 malam geujamaah ngon santri dayah. Abu Kuta Krueng 89 thôn umu tan tinggai. Itanyoe 29 thôn tan tarawèh. Sabe-sabe alasan sibuk, sakét gigi, hai kubeudôh. Hai, na tarawèh lam buleuen Molot? Bèk enteuk mumang Molot ukeue nyoe Pak Geuchik, bèk tadakwah, tarawèh neujak lam poh soe neujak. Tarawèh lam puasa, bèk neukeubah neujak tarawèh. Simeurangkasoe meurumpok ibadah ban sibuleuen peunoh, insya Allah, roh tanyoe simalam nyang ibadah malam Lailatul, walau keudeh Lailatul Qadar malam 10 akhé bak malam ganjé kon malam geunap. Malam ganjé, 21, 23, 25, 27, 29. Tapi bèk neulum-lum malam jak tarawèh, nyoe 21 jak, 22 pré. 23 jak, 24 tok kacang. 25 jak, 26 peugah kueh malenda. Bèk, 10 akhé jak sabe. Nyang keujeuet tanyoe lôn kalon kan watèe ibadah hana tanyoe. Malam uroe raya kon lagak ibadah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Ini lalée buet droe dah. Peugöt timpan. Lam raya, gosok-gosok gorden. Peugöt timpan ka poh 11, tinggai tupông tan ôn. Telepon lakoe, "Hai, pat neuh neuwoe aneuk cot ôn?" Ka woe lakoe cot ôn. Poh 12 paih masak timpan, cok ija uet-uet timpan, koh-koh pucôk timpan. Poh 1 malam meutimpan gobnyan sampéng timpan. Nampak takbir? Nampak takbir? Ha, keujeuet malam ibadah bèk sia-siakan. Nan deungoe, apabila Ramadan geutueng lé Allah, lheueh Ramadan geubi oleh-oleh. Nyang peurtama, la'allakum tattaqun, meurumpok titel takwa. Nyang keudua, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah peuampon desya nyang ka beurlalu. Nan deungoe umi, nyoe Ramadan nyoe keuseumpatan paleng hebat untuk Ramadan nyang akan datang gohlom teuntèe geubi umu panyang lé Allah. Maka ibadah beusunggoh-sunggoh. Nyan pat na majelis pengajian neujak beuet lam Ramadan. Nyang peurtama pahala jak beuet, nyang keudua meulipat ganda lam Ramadan. Nyoe ladôm majelis taklim pih lucu, ka Ramadan ka tôb beuet. Bak dayah hom geutôb beuet, ratiek malam geuék beuet. Nyoe majelis peutôb. Pakat ju beuet lam puasa beu raya pahala. Na deungoe hana nampak beuet malam, beuet uroe. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh payah lom-lom soe doi imum. Tapi neuék beuet sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana teumuléh, walau teungeut, gurée seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurée bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, i reuneuh likot abéh bak mané neuplah. Pajan jaga seulaweuet, sallallahu wasallama. Preuk teukeujeuet cukée ngon, "Ya Allah, kawoe." Nyan ureuëng teungeut ngon ureuëng teubeuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhée saban lagée kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neujak 1000 droe ureuëng sakét. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Ék beuet meuseujid meulasah na payah ba péng 20 juta. Padum cit nyoe na gua céléng, abéh tiga ka 5 ribèe. 5 ribèe, 2 ribèe, 1 ribèe. Ladôm na cit ka meuthôn-thôn geujak beuet meu-1 ribèe tan na cit. Ka dôh peugah-peugah hana peue-peue gurèe kamoe ikhlaih geuh. Nyoe teungku-teungku nyoe si ikhlaih mandum, meuseumait kamoe teungku hana pajoh bu na batèe meuruboh. Namphong? Bèk beu-o jak beuet, ya, rayeuk that pahala jak beuet. Ngon tabeuet udép, bil ilmi hayatul Islam, udép agama deungon beuet. Wa bil jahli mauwatul Islam. Meunyoe tanyoe lam bangai, teujadi hancurnya, ci seuôt malam nyoe Islam maju atau mundur? Hana su goe. Beujeulaih, beurah. Maju atau mundur? Ipak maju, ipak mundur. Nyang beutôi beurah. Lôn baca hadis taeu maju peue mundur. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal beuntuk. Peue makna? Nyoe tanyoe malam nyoe kon nyoe mandum Islam? Na mandum tatem peubuet peurintah Islam? KTP Islam, pakaian meukafé, KTP Islam, sikap peulaku meu-Yahudi. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal beuntuk, nyoe kon nyoe mandum rumoh na Qur'an. Meunyoe tatéh sidroe-droe, ék jeuet neubaca. Kira-kira meunyoe tatéh inoe siateuek, soe le tinggai ngon woe. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Bèk tapeugah mandum. Lagèe kaméng meujeupet daku, a, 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 dum. Peue lom tatéh malam nyoe sidroe-droe. Namphong, men? Tapeugah dia tapi agama maju. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Nyoe meuseujid ka nyoe, meulasah pat jurông nyan. Idéh meuseujid, nan deungoe su adan sabe. Nah, nyang adan ureueng tuha apa aneuk muda? Pat si maju. Aneuk muda masa Soeharto. Ya deungoe ureueng adan i meuseujid tapike peue almarhum ya adan. Geuthok-thok miet batok lom amiet nan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nyang geubang suboh kon jaga teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda nyang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Imam tarawih anak muda hana teurasa 20 rakaat, saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya. Mam ya imum MM, makmum wajéb am-am. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin meureudu nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Nyan imum bila adoe nyan lam, as-salatu tarawih rahimakumullah. Anak muda di depan. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Anak muda. Aneuk muda beu lagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beu lagèe u groh, ie bèe cung asoe payah beuh. Ubur-ubur ikan lele. Anak muda saf depan lé. Yo, tak keuneuk muda garang-garang lagak-lagak, ada hihi. Teuka lagu kok lagak-lagak asu ikok gitar na bak simpang, creng, creng. Waktuku kecil, ku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku pikir pentil, eh, rupanya pensil. Kok lagak teuka yue atan, oh, bèk lôn, bèk lôn, bèk lôn, bèk meunan. Anak muda di depan. Nyang keujeuet ho ka Teungku Imum Pak Geuchik, meunyoe na aneuk gampông nyang mampu di depan, tampilkan mereka. Oh, nyoe awak woe dayah siap jadi imam, yue imum. Awak gampông lagak asu hana meucéh jak beuet 10 thon rejek keu bilék tarawèh, hana payah jak beuet rejek bilék tarawèh. As-salatu tarawih rahimakumullah, peue jak beuet rejek nyan. Yue duek. Ya, yue aneuk muda. Ladôm ka hana aneuk muda, na hana geupeuleueh-peuleueh miet peugop, nyan pih hék cit. Mulai masa Soeharto ka geukak-kak miet, karab meuninggai mantong kak-kak miet. Jok, na aneuk muda di gampông nyang mampu tampil, jok kepada mereka. Sayang Teungku, sayang Teungku. Generasi reuloh, rangkul mereka. Jangan pernah mengkhianati mereka. Ureueng nyoe peugah, nyoe ka reuloh batat, bèk meunan. Rangkul mereka. Tanyong, awak kah Putra Hawa keuh. Ka trép ék beuet, lôn tem peutrok Putra Hawa. Oh, Pak Geuchik, kamoe barô ék beuet, sie kaméng, sie ju. Sibuleuen sigoe, 2 buleuen ék pajoh lé, ék darah. Nampo mé. Peugöt akhlak lé peugöt. Nyoe reuloh that-that nanggroe ka. Maka tampilkan mereka. Na deungoe peue hana? Jak beuet nak göt akhlak, nak bèk sombong, bèk congkak, bèk angkuh, nyoe sombong. Nyang kaya sombong, nyang lagak sombong. Lôn peuingat malam nyoe, beuh, hana soe kheun kaya meunyoe hana ureueng ga. Hana soe kheun cantik tanpa ada si jeuet. Hana soe kheun idong tanyong mancong tanpa sipèe. Tidak pernah ada hitam tanpa putih, tidak pernah ada siang tanpa ma. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana, agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Bak lagu lagèe leumo teucok piet seungap. Deungoe mantong peue hana? Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, ibadah puasa beusunggoh-sunggoh, lheueh puasa geujok tamsé dua boh binatang. Na puasa lagèe puasa uleue, na puasa lagèe puasa ulat. Uleue lheueh puasa teutap jeuet keu uleue. Idong bak pageue puasa, iteubiet tinggai saruek jeuet keu u. Ulat lheueh puasa beurubah jadi kupu-kupu atau bambang. Watèe mantong ulat na galak gob, watèe jeuet kupu-kupu na galak gob, maka neupuasa beulagèe ulat, puasa beulagèe uleue. Sigohlom puasa brôk akai, lheueh puasa akai-akai teuma brôk. Meunyoe ulat, awai ulat dudoe ka galak gob, sigohlom puasa brôk akai, taubat lam puasa, lakèe amphon bak Allah, lheueh puasa jeuet keu hamba nyang soleh. Nyoe lôn kalon kon nyan lucu, meunyoe lam puasa, lam meuseujid meugaleu-galeu adeh ureueng. Begitu lheueh puasa ho ka makhluk hidup nyan. Sebagaimana lam puasa Jumat dan jamaah, adak jeuet lheueh puasa juga berjamaah. Keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan, perbaiki hati bacut-bacut, beugöt akhlak, beugöt akai. Na deungoe mi? Beuet ileumèe fiqah nak sah ibadah, toh najih, toh ini halal, ini haram, ini batal salat. Beuet ileumèe tauhid nak turi Allah, beuet ileumèe tasawuf nak göt akhlak. Bèk gob bloe keulokas tanyoe sijuek. Barô ipuwoe keulokas bak pintoe. Gob jak meu'en ngon lakoe tiep uroe tanyoe pèk-pèk rumoh, cicék ék lakoe barô. I gob na lakoe barô, itu nyang lakoe tuha tan lé. Na deungoe peue hana mi? Meunyoe meunan mak, 'oh tapareksa haba dari bunoe, mandum-mandum meusti berpondasi dengan ilmu agama. Jak beuet na deungoe mi? Droe jak beuet, aneuk jak jok bak beuet. Uroe nyoe bang, bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe kon tsunami. Pusit, dangkal akidah, rusak moral generasi bangsa. Pakon? Jawaban mereka tidak ada lam didikan ilmu agama. Aneuk miet lawét nyoe SMP, SMA, keu nyoe batat-batat tu. Lôn jameun mak, lôn pura-pura piep rukok glah asai SMP. Tapi teuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, yo lôn Pak Geuchik geupeugah bak yah lôn. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok tibak. Khi Pak Geuchik manyak-manyak meurukok tampa keu droe. Itumpang ie gidong Pak Geuchik bèk keuh langsung keunoe. Tibak kulakée rukok, péng gampông dum ho neuba. Mangka ulok-ulok aneuk manyak aneuk. Ha, lagée contoh ha. Ha, lagée contoh ha. Itu pun dakwah ngeng-ngeng-ngeng roh. Jameun woe sikula ngon tangen, Pak Wa meu'ah beuh, Pak Nek meu'ah beuh, inoe ngon Honda, ikeue meuseujid ikocok ngon Honda. Teungku imeum ka tuha, keuneuk kheun nyoe rumoh kheun jéh. Inna sholati ngeng di tu Honda ikeue. Inna sholati ngeng ikeue. Na meunan boh meungengeh geuteupeue kheun lé, meugeukheun treuk, "Inna sholati wa suduki wa Yamaha," geusambong. Ha. Pakon aneuk miet hana akhlak, jawaban hana lam didikan agama. Nyoe saboh PR geutanyoe tokoh-tokoh. Lôn yakin balée-balée beuet na inoe, majlis taklim na inoe. Coba tamita cara sabe-sabe tokoh teuh taduek pakat i meulasah, ya aneuk miet gampông bék meuwét-wét na cara. Bék lé jak duek wifi poh 6 seupôt beukai jak beuet. Iwoe bak balée beuet poh 10 malam beukai woe rumoh, bék lé iduek bak wifi-wifi. Meunyoe ék neupeugét peuraturan nyan dua manfaat. Aneuk miet gampông beurakhlak. Nyang keudua, dayah lam gampông akan maju. Hana tem peugét meunan, akhlak reuloh, balée beuet akan maté. Makanya harapan lôn nak jok aneuk bak dayah, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong, han jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong teungku. Nah, dak kheun jeuet keu inong teungku muka-muka krot. Teungku piah colé mijak krong. Nyoe jeuet teungku ka beujeuet keu umi-umi. Alah, bangai. Abu Kuta almarhum na geukheun, "Meunyoe na dara barô han item meukawen ngon teungku, kon teungku hana raseuki, sinong nyan rugoe." Bék peungaroh ngon dihantui lé hantu-hantu laén. Bék gara-gara teungku sidroe efek teungku-teungku laén. Aneh na mandum meunan. Nyang keujeuet, hana mandum teungku jeuet keu teungku, nyang jeuet teungku pasti teungku. Hana mandum abi jeuet keu abi, nyang jeuet keu abi pasti abi. Muphom, ya? Meutabak lawét nyoe manyak-manyak ka hai abi. Rumoh tangga ka abi, anak pergi ma abi sana, umi nggak mau. Jak beuet tan ka abi. Igob meuploh thon jak beuet teungku, hoi. Itu nyang jak beuet tan ka abi, peue abi suboh tan. Malée abi-abi laén. Nyoe meunyoe na hoi abi rumoh lakoe tan seumayang gantong ngon papa mantong. Na deungoe meuhana? Oh, tak beuet. Mak na hawa meulintée teungku, mak? Ya bodoh. Meunyoe hawa, cok sinong, cak wiek mata kawe. Cruk u Panton, cruk u Lhok Nibong, cruk Kuta Krueng blang deh. Tambang kawe limong thon. Lah limong ibeuet rab iwoe kiban kakak. Alhamdulillah mak, kakak ka beuet mahali kon nyang udah nyang. Na soe galak mak kon-kon malée gok-gok. Ha, meunyoe malée cok kitab, kitab basot. Glah tujoh iwoe kiban kakak. Alhamdulillah mak. Na gurée lôn mak, ureueng tanyoe inoe, ureueng rawa iték. Nyan kan gurée pujian lôn mak. Mak pakon man? Oh mak lé pakon. Malam nyan mak kan mangat cit um dah nyan. Malam nyan mak kan, kat nyan watée teuleumbeuet teulat geupeutreun lôn, mampu peugah? Geupeugah mak kan? Geupeugah, galak lagée lôn. Ai woe teungku rumoh, khutubah uroe raya 2026, Masjid Besar Panton, Teungku Nainunis dari Jambu Aé. Ureueng ideh na geuituri, paih neujak droeneuh peukan meuteumé bak droeneuh. Hai. Soe Teungku Nainunis Jambu Aé? Pakon? Kok lagak khutubah baroesa. Ureueng ganteng su kok lagak. Soe lé seupôt aneuk neukheun droeneuh, ya Allah, hana turi. Hana, nyan keuh nyan lakoe nyan intan lôn. Nyan bulée idong, hup, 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 seunang. Ma meunyoe meuseupôt meulintée toke sabe, kiban hi teuh. Buleuen phôn iwoe Alphard. Buleuen keudua Land Cruiser, buleuen keupeuet Lexus, buleuen keulimong Rubicon, buleuen keunam polisi saboh moto rayô jak. 30 kilo sabé, ada jeuet peugah meulintèe nyoe. Meureumpok meulintèe teungku mak. Kheun lé teungku peuleueh lakoe ka almarhum. Ikheun meulintèe, "Mak, na lôn teungku. Mak, meugreb lôn jamaah mak beuh. Bèk lé mak teubiet sahoe, bèk jak meulasah, mak jamaah di rumoh dang, bah lôn dai imum." Neugusok dada, neuklik, "Ya Allah, 35 thôn kuudép rumoh tangga nyoe, ya Allah. Barô uroe nyoe kudeungoe jamaah. Almarhum yah awak nyoe bèk la'an keu imum keu makmum hantom kungieng." Meulintèe dai imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yatin. Bak babah mungkin bateue seumayang. Ingat lam até ni, ya Allah. Hana rugoe nyoe-nyoe watèe meulintèe upai tau. Leupie até lôn, ya Allah. Watèe kuingat almarhum yah awak nyoe hana pat pakèk. Alah ka tuha ku. Dak mantong muda kucok keudroe aku. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Menantumu yang baca doa terharu tidak? Aneuk agam droe limong boh rumoh bèk la'an keu doa lheueh seumayang, doa junub dari doa lom. Trok baca doa lheueh seumayang seunang Tuhan. Ileueng jaroe imeudoa lé meulin. Na tom deungoe meulintèe baca doa. Seulama na meulintèe na baca-baca kai rumoh. Gohlom boh deungoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyaikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah. Umi, leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem leubeh biôk, bahasa gasa, lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah mi. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Syukrullah terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.